1991. 19, andũ ai va Mlolongo va kwa Muli. 1991. Royal Tavern. 1991. Ndwaĩ mũsyae Masi. Nĩna zo twaĩkw'o. Imagine. Nĩna zo twaĩkw'o. Hapana, hapana. Wathi ũsu wa Weche. Waivo. Biu. 91. Va kwa Petro wano. Royal Tavern. Kwa Muli. Kwanza Muli ya mũnano wakwa mũnene piũ. Aketha ketha low. 91. Kwanza ve kele tunaipata na kwa. Na kai wanange. Imagine yeye akatwa. Na kai wanange kie kueto. Yeye akatwa. Ĩndĩ vaka ũmũnthĩ woneka mantha. Nĩw'o tũkenda kwasya ndwakeka ati. Umanangĩkia vu ndaose. 1991 Tova. Nĩwe twainaa wathi ũsu. Njoyo. Paya kwa mũndũ wĩ Kwa Muli. Muli. Ĩĩ. Ndo Simon Muli. Mũndũ wa Royal Tavern. Ĩvinda yu mauda kuna na kĩmangũ. Na mbandi isu kwanza no mesa kũna ĩmwe. Aya, kũna. Sasa inge tio maisha. We, TBT isu yandilikania ĩvinda yu. Sile nazo. Nililikane. Kĩmũyũ nĩwe mwatunga iswe. Nĩneethĩe etha 91. Ai, Tova no anangĩkie. Tova no asunga. Kweli Tova anangĩkie tene. Kwĩ mamutha maũmĩie mũno. Kwanza yu kethĩa matilika wonde thayũ. Takethe manena. 1991. Keke mathela. Keke mathela. Kethĩa sabuni. Tiwa. Wa wĩna zondo itha kĩndũ. Yeah, no. We are finished. In fact, mbesa zitũ syo syathelekile. Kĩndũ nĩ mbesa. Mwĩthukĩĩsya, kĩndũ nĩ mbesa. Ti kĩndũ kĩngĩ nĩ mbesa. Sasa mbesa sya Mwĩthukĩĩsya, syathelekile. Maitũ mama vo. So kwamba uripoti kidogo, ũyo va Ilovi. Ah, good. Nĩ kwa kũsĩwa ũmbano mũnene wa atangazi ma Athiani FM. Vamwe na andĩki ma maũvoo. Kabisa. Yeah, so ripoti kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene. Ninye. So, Wambũva. What a beautiful name. Mwa, Tova. Ĩĩ. Ĩthukĩĩsye ũla kwĩw'a naĩte aũme nĩmo meingĩkĩte. Ndũripoti va Ilovi ona. Na nengĩ ti etu ĩkũkĩte kũla mekwĩsilya. Nĩ kũkwĩka kũngĩ. Yes. Kuma vaa kĩthũkũmanĩ kĩnene kya mũsyĩ mũnene wa Ilovi, ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Azanda, ndambuki nũndũ neta wĩna waita. Nĩvo, nĩvo nĩ kĩndũ, nĩndĩ nĩseng'ete, Tova kũwĩa wa tene, ndĩ. 1991. 91? Hai. Mwenda mũkwa yu ũtembea. Nakwa ndisalukĩlya itho ya Athiani. Nĩasye kuma vaa Ilovi kana nĩasye Ilipoti ya vaa Ilovi zote kuma vaa Ilovi, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mwea. Waita. Naam. Ngĩsalukĩlya. Ndisalukĩlya itho ya maũvoo kuma kĩthũkũmanĩ kya mũsyĩ wa Ilovi, nĩtawa Nick Waita. Waita wĩthaa wĩna mondo. Mũndũ wa mũthemba mwaũ? Wĩthaa wĩna kyoyanĩ. Mevo. Kĩveti. Mevo. Mwanata. Nĩsĩ ũmau wa mbĩĩ. Kingĩ kĩthũku nĩ kĩtau. Wa ũtethya, wa ũteng'ũa masilia, wa kũthambya mwana, no ũseo. Na wa ũkwenza. Basi. Kwa hivyo wewe na mũndũ, eh? Mevo. Ona ti ũmwe. Asante, nĩmethukĩĩsya asu nĩ. Na nengĩ NB. Kwa andũ angĩ. Myaka ĩsu maikamene kwĩtha ĩvinda yu nayo. Wayoko. Bado nĩ oka.com. Yeah, ona menindi ũkwona mama. Na nengĩ ono wasya no. Menindi ũkwona monera saizi kwa lazia kwĩka ati. Sio, sio yĩkaa mũyo yĩthũa. Ayende ũthũa. Nĩw'o by the way. Tũkomana nthĩnĩ wa itho ya maũvoo twendea mamũsalũke. Asante. Ene mwĩthukĩĩsya, ĩsu nĩ squad ya maũvoo, alau ya maikwete maũvoo va mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩkwatendi maũndũ me sawa sawa. Kũilote ũmbĩw'a ĩ squad ĩsu nĩyo nĩ nayo va itembwa kwata itho ya maũvoo kwa ũkuvĩ. Nake Veronica Mutindi, na kuma vondita ũtinde na mbee UTBT, ĩsaa ya kelĩ ya kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani. Katano, Tom.